Oke guys, sekarang saya main game Free Fire. Lobbynya diupdate ya nih. Kok kayak lapangan sepak bola lobbynya ini. Oke, sudah masuk di gamenya. Oke. Tunggu. Ini karakter baru ya, Capella namanya. Oke lah. Wis, pesawatnya keren boy. Pesawatnya biru boy, biru mentah dan biru gelap. Oke. Lompat terjun sudah tahu lah. Itu ini buat semua atau ada yang player bingung gua. Oke, saya terjun di pack aja. Saya ingin darat di pack di peak. Darat di peak. Oke. Ini settingannya belum aku ganti nih. Aku ganti sempat buat semua ya musuhnya atau ada yang player, sebagian kayaknya, sebagian buat sebagian player. Wis shotgun bro, wis telusuri aja, kita looting dulu. Oke, ada tas level 2. Oke, kita ambil. Apa ini? Oh, M4. Oke, nice. Yes. Kita cari musuh dulu. Oh, ada yang baru terjun. Kita tembak dia. Gak kena anjing. Shotgun sedes. Oh. Enak bener ya, Pak. Oh, ada lagi. Wis. Mati kau. Waduh, cuman shotgun lagi. Cari looting yang enak dulu. Guys, sabar guys, cari looting guys. Cari looting. Di sini entah ada lootingan yang enak apa enggak ini. Oke guys, oke. Ada medkit, nice. Yes, peluru. Ada musuh. Anjing. Duh, settingannya susah kali, belum sempat aku ganti. Di mana ini? Lupa aku musuhnya. Duh. Nah, itu dia. Mana nih M4-nya? Nice. Ada musuh lagi. Wis raja jamshot, saya akan mengalahkan frontal guys kayaknya guys. Headshot guys, frontal aja kalah. Oke. Zainal bukan kaleng-kaleng. Frontal aja kalah nih. Oke guys. Cari looting dulu. Peluruku ini sedikit guys. Rifle-nya aja baru 38, masih cukup ini guys. Oke. Ada musuh lagi tuh. Aduh, gak kena. Jarak terlalu jauh. Duh, kenalah mati. Siap, mati dia guys. Ada musuh lagi nih kayaknya. Di depan sana. Dar. Mati. Duh, gak kena lagi. Duh. Sip. Duh. Kill 6 guys. Kita adalah solo player anti ngendok guys. Karena kita apa? Kita adalah player Free Fire anti ngendok guys. Oke. Duh. Bot ini kok ini kayaknya orang guys. Sumpah loh, lootingannya bagus nih. Bagus lootingnya. AK ini lumayan besar damage, tapi ya gitu. Senjatanya gak enak dipakai rasanya. Tapi yang aku suka itu damage-nya lebih banyak damage-nya. Oke, kita telusuri aja di daerah peak ini semua.
Apakah ada lootingan yang lebih bagus? Oh ternyata lootingannya busuk semua guys. Di pihak juga sama saja. Aduh, pusing kepala saya. Mana ini? Mana lootingan peluru? Gak apa-apa lah, peluru sedikit. Sip, ada flash level 2. Sip, peluru lagi. Famas gak butuh. Sip, dapat scope 4 kali. Dapat 4 kali scope. Oke. Coba ada apa ya di rumah? Apa ini, rumah frontal ini ada apa ya guys ya? Sip, ada helm level 2. Sip. Peluru nice. Nice. Lootingannya kok jelek banget sih di kayak ini, gak terlalu bagus. Medkit ganti bacok ini. Siap. Duh, apa sih ini, pesan lagi. Oke, di rumah orang kaya ada apa ini? Sepertinya juga sama, sepi. Di rumah orang kaya juga sepi guys, Sekar. Tapi saya nggak suka Sekar guys, saya lebih mendingan AK daripada Sekar. Oke. Sudah, gak ada yang bagus kayaknya di PA. Ada yang nembak, anjing. Di mana ini musuhnya? Di mana? Oh, itu. Duh. Jump shot. Oh, sudah ada. Tembak. Go! Duh. Kita kejar, guys. Karena kita apa? Kita adalah player Free Fire anti ngendok, guys. Nice. Di mana musuhnya? Jauh nih kayaknya. Oke. Dimana? Oh, ada yang berantem di sana kayaknya shotgun. Yes. Oh, ngalahin frontal, bro. Frontal ya gak ada apa-apanya, bro. Terus kurang ajar. Oi, ku shotgun kepala kau, pecah kepala kau. Ya, frontal mah gak ada apa-apanya, bro. Bentar guys, bentar. Isi nyawa dulu, nanti sekarat kita modiar nanti. Oke. Kayaknya ada yang tempur nih. Kayaknya ada yang habis meninggal ini. Kita ambil batangnya. Oke. Ambil aja jasad lootingannya. Aduh, tidak ada apa-apanya lagi. Aduh. Di belakang aku ada. Oh, kurang ajar banget dia. Des. Oi, mati kau. Susah keras amat ini, orang asli loh bisa jump shot. Oh, mati kau. Saya bukan kaleng-kaleng dilawan. Oke. Sumpah itu orang asli. Oh, ada orang lagi. Jump shot kepalanya. Der. Oh, jump shot guys. Headshot. Apanya ini? Beneran loh, orang asli ini, gak bohong. Kalau bot mana bisa jump shot, mana bisa lompat. Oke. Medkitan dulu. Medkitan. Oke. Sunanya masih sedikit ini. Kita sudah kill 10. Nice. Dimana musuhnya? Takut nih musuhnya pada ngendok semua. Woi, di depan. Oke. Oke. Nah, itu satu lagi. Nah, kaleng kami ini player FF anti ngendok, guys. Oke. Di belakang tembok. Ada orang ngendok di belakang tembok. Oke. Mau kemana kau? Susah keras amat sih. Itu pakai panci ya.
Duh, keras amat sih. Oh, kejar kau, kejar. Aduh. Harus lompat nih. Oke. Wis, aduh, tak kena tuh. Tak kena lagi. Tembak. Gak mempan. Itu cheater guys, cheater. FF ini banyak cheaternya, itu cheater ditembak aja gak mempan. Cheater sumpah, itu cheater. Karena kurang waspada terhadap cheater emang. Aduh, sakit banget. Aduh. Tembak deh, yes. Wes. Jump shot bro. Sekali jump shot auto mokat tuh musuhnya. Tadi ada cheater guys. Ada cheater tadi. Tembak kok gak mempan. Wes ada orang. Aduh, sakit banget. Aduh, cheater. Aduh, cheater anjing. Cheater ini, sumpah cheater. Banyak emang FF ini gamenya banyak cheaternya guys. Aduh. Mati kena cheater lagi. Ya intinya gitu guys. Banyak cheater di game ini. Ya. Nickname, oke. Kita masukkan nickname dulu. Z, huruf Z. Ngadem. Gak kena. Gak bisa di spasi ya. Gak bisa di spasi. Titik aja lah. Sih. Oke. Lanjutkan. Oke, naik level 2. Gagal boya guys gara-gara ada cheater. 2 orang pakai cheater. Susah guys. Iya emang susah. Aduh, belum ke download lagi datanya. Atau dia pakai aja langsung. Ya sekian guys. Jangan lupa subscribe.